Gabinete Mike Eman 2 a haci un cambio den mayoria di su ministerionan. Un di e puntonan di atencion cu a sali for di Dialogo Social caba tabata cu mester duna enseñansa un minister separa pa dedica tur atencion na e retonan cu tin einan. Den e cuadro ey mes a anuncia Minister Michelle Hooyboer-Winklaar den dicho funcion. Ya caba el a cuminsa atende reunion cu e diferente stakeholdernan cu ta traha diariamente den enseñansa manera ta e fundacionnan cu ta maneha scolnan, sindicatonan, maestronan, mayornan y tambe lo papia cu e alumnonan mes. Tur esey den un esfuerso pa por saca afor exactamente kico ta e puntonan di importancia y cua di nan tin mas urgencia. E sindicato a reuni caba cu mandatario y anuncia nan puntonan na dje. Un di e prioridatnan ta e kuido di e maestro, e seguridat di e maestro i pa loke ta enseñansa general e punto di mas importante pa baha e sifra di 35% di nos poblashon ku tin un nivel di estudio demasiado abou. Kon fásil esaki lo bai ta? Kendenan tin un ròl den esaki bo ta kere? Wèl, ya, e ròl ta e minister, sindikato, e maestro, mayornan, pueblo kompleto en feite pa loke ta enseñansa. Akinan nos tin ku mira den ki direkshon solamente e hóben ku mester di atenshon, upgrading tambe di e maestro? Tur dos. E hóben mester hopi atenshon. Manera mi a kai bisa e sifra 35 aki ta inkluí e hóben ke men e ta E ta ver di dje mes tambe, pero e maestro inderdat mester upgrading y su cuido ta asina importante pasobra cu e cuido di e maestro ta haci cu e por funciona miho. Si e no tin cuido e funcionamento ta mas abou y logicamente e ta produci menos bon tambe. E sindicalista a enfatisa cu e reunion a bay den masha bon ambiente y cu nan ta spera di lo tin un bon relacion di trabou cu e mandatario. A acorda cu lo reuni un bes pa luna pa asina por ta sigur cu ta repasa tur locual ta pendiente di e proyectonan grandi.